Asei daw luanna Sikkim khou hei gay hakmei tuang award hei launch sw kan e. Mi tuang award zanc tabui kaw bo twpui ganv khou Shravan Kumar Award twna sa e. Mi tuang award hei thow thow khang tii khang cho twpui ganv khou hei, thowkumhmei na, thowkumhmei puipu, kapui kapu ta care sw chuyna swmei nunc khang, kalau bang do, kanthau bang do, kapui kapu ta care sw chuyna swmei nunc khang tei mi hei award nai the twna Sikkim khou hei kauc pat kan the. Hei na ramh mak khe, kapou kapey ta ni, kapou kapey kanu tei care sw chuyna, zaucsin chuyna swloumei nunc khang tei award tii bam the. Hei na ramh mak khe, thow khang tii puni cho twpui ganv khou hei disable nunc, samei kathu suinaimei nunc khang tei care sw chuiloumei nunc khang tei award tii bam the twna nai the. Mi award zanc tabui kaw bo twpui ganv khou hei Shravan Kumar Award twna sa e. Tabui twn Sikkim khou thow thow khang tii khang cho, number one khou thu kana nunc, kapui kapu ta care sw chuimei nunc khang number one, number two, kapou kapey ta care sw chuimei nunc khang, number three, suinaimei nunc khang, thowkumhmei care sw chuiloumei nunc khang, hei nunc kathumh khang hei award nai the twna nai kauc pat kan the Sikkim khou hei. Tabui sw twna Shravan Award sa tuang cho twpui ganv khou hei Shravan Kumar sameipu hei Hindu tuang mythology tuang pary e. Kapui kapu hei mik how makmei tei, kumna tabui twn nai cho twpui ganv khou hei Ramayana khou hylou tei, kamei punc pat rap khou hei kapui kapu kanei kaneimei mik how mak bam di tei, tiki thu kapui kapu mik how mak ge tiki thu ramh du kuay ta nimei mei tei. Heikumhmei zaeng khou ruina kamei hei tabui thiak khou hei mi nei ra duang tei khou to twmei khat ni tu e. Kumhmei zaeng khou ruina kamei hei tabui sa khou to lung khat zaymei khou kanei nek louna kabou kapuanna ta kan the, kapui kapu kanek khat kanek khat kanei khou louna puanna zay ta kan the twna kasiamh pat di tei. Kasiamh patna hei kumna kamei hei kage na naimei twn hei zay ta the twna sa e, kabou kapuanna kanek kaneimei tei kapui kapu lou kana. Shravan Kumar samei hei kapui kapu ta adih care sw bo twpui zaeng khou ruina respect swmei theilayna kandihmei guay hei thayna e twna sa e. Heikumhmei zaeng khou ruina Sikkim khou hei asei daw luan hei Shravan Kumar Award samei hei phungcthau dat the. Mei hei thow khang tii khang cho mei tuang award twpui ganv khou hei ai sa tang kan the. Kumna award phangmei nunc guay ruina azuh zuh laa puni cho twpui ganv khou hei lakh 1 hei cash swna phang puni twna sa e. Khou twn tei tabui bui cheque khou tabui khou zana mak ge. Cash swna lupa lakh 1 lakh 1 tii puni twna sa e. Thow khang cho, ntumei bam khou do, gaymei bam khou do, kana bam khou do, kapui kapu bam khou do, heikumhmei kapui kapu ta care sw chuimei nunc, kapui kapu ta care sw chuimei na nunc, ramei ki tei kapou kanei ta care sw chuimei na nunc, ramei tei suinaimei nunc tei care sw chuimei nunc khang tii pun the twna sa e. Tiki thu mi hei kadai swna thu economically backward section khang e twna sa e. Lungcsi maimei nunc khang e twna sa e mi hei. Heikumna mpeyna gay mei tuang thiak hei kapui kapu ta care sw chuimei nunc khang, kapou nunc ta care sw chuimei nunc khang, kapey nunc ta care sw chuimei nunc khang, suinaimei nunc ta care sw chuimei nunc khang heikumna award tii bammei hei mpeyna gaymei tuang akhat e. Heikumna ataw ruina constitution ruina tabui sa bo, kansu nthai nunc ta, sam ki thu senior citizens nunc ta, mi poupei nunc, tingkum 60 hian kamei guay ta senior citizens twna ni kaw the, elderly twna ni kaw the mei tuang constitution theilayna thu. Indiamei tuang constitution khou hei nsu nthai twmei hei direct ka patlou mak ge. Sam ki thu senior citizen samei hei direct ka patlou mak ge. Tiki thu Directive Principle of State Policy le Fundamental Duties khou thu explicitly twna patlou mak ge. Tiki thu mpeyna mari naina hylou e. Nsu nthai nunc tei respect sw ni tuang de twmei tuang idea hei mpeyna tiilou e, direct tu sa mak ge. Tabui cho twmei ta zauc khou Article 41 khou hei right to work, education and public assistance khou samei thu government ruina nsu nthai nunc tei, naw nian bammei nunc tei, ramei tei suinai nunc mei nunc ti hei help sw ni tuang de twmei tuang Article 41 khou naina. Thow ruina cho, government ruina mei hei kadu swna dai swna laa ni tuang e. Kumhmei zaeng khou ruina scheme hei pat the, samei tabui scheme cho twpui ganv khou hei Indira Gandhi National Old Age Pension Scheme twna. Mei tuang scheme hei Article 41 khou ruina inspiration laa tuang e. Kalam thu mei tuang Article 41 samei thu, nsu nthai tei, naw nianmei nunc tei, disable nunc guay ti hei, samei ki thu suinaimei nunc guay ti hei help sw khang hei government tuang thau de twna. Kumna Article 46 sa dat de. Mei tuang title tabui cho twpui ganv Promotion of Educational and Economic Interest of Weaker Sections samei bang khou. Mei ning Article 46 thow ta target sw tuang cho twpui ganv khou weaker section sei tei ST le SC ta sa tuang e. Mei tuang article ruina nsu nthai nunc ti hei respect sw ni tuang de. Nchuna nthai lan ti hei help sw ni tuang e twmei tuang nai e. Direct tu mention sw mak ge, tiki thu thay ring la, kumna idea swna tiimei tei. Tiki thu kaguay ni twna mak ge, mi tuang Article 46 khou samei thu weaker section nunc guay ta samei ki thu ST ramei tei, ST, SC nunc guay ta sa pi tuang e. Kumna Article 47 khou tabui sa cho twpui ganv khou hei, nutrition samei thu tuzang pui ganv khou hei vitamin gayna, nutrients gayna, proteins gaymei tu ni tuang de. Heikumna kamei tuang standard of living, standard of living lulung hei standard naina lung ni tuang de, mei a thau ruina dai lak cho twpui ganv khou hei government nunc ruina la ni tuang e twmei tuang nai. Khou hei kadai swna thau ta sa bo twpui ganv khou hei elder, senior citizen samei thu nchu nthai nunc rui kan kazauh e, directly tu sa mak ge. Heikumna nchu nthai nunc tuang panty hei, katuang panty standard of living hei standard tangna tiilung ni tuang de. Kumna kaniw tuang kage naimei tuang health bam nuh e, tam tei nutrition tuzangmei bam nuh e, mei tei hei standard naina na ti tu ni tuang de. Mei hei thau ruina dai la ni cho, thau ruina dai to sw nina cho twpui ganv khou hei state ruina ni mei ti hei dai to la nina re tuang nai e. Kumhmei zaeng khou rui ni kaniw hei scheme mei mpeyna nchu nthai nunc khang launch sw bammei ti hei. Heikumna Directive Principle of State Policy Part 4 khou le, kumna fundamental duties khou hei directly senior citizens nchu nthai twmei rui thu mention sw mak ge tiki thu mi tuang article kaguayna ai khra sa kamei ta zauc kei bi ganv khou thu derive sw pat bi ganv khou thu nchu nthai nunc tei main swna target sw e twna sa e. Kadai swna SC le ST nunc khang. Tiki thu fundamental duties Article 51A, kumna clause H le I khou thu direct mention sw e. Tabui tak sa cho twpui ganv khou hei mi tuang Article 51A clause H le I ruina samei ki thu, India kun padeih khou lungc bammei tuang citizen mansei nunc guay hei nchu nthai ta respect sw ni tuang de, mei hei aniu tuang fundamental duties re. Heikumna India khou bam bammei tuang kun padeihmei hei nchu nthai alai, alau kaguayna, alau khou rui nthau phau heikumna nai bammei kaguayna ti hei respect sw ni tuang e. Mei hei aniu tuang culture de twna sa e. Heikumna alau kan thau, amei tei nchu nthai twmei ta nai nuh mak ge. Kaguayna ti hei respect sw ni tuang de twmei ta nai the. Kadai swna nchu nthai ta respect sw o twmei hei aniu tuang fundamental duties e. Citizen akhat swna sw nimei tuang thau the hei tei. Khou hei interesting sw liangmei tuang act akhat naimei ta tabui cho twpui ganv khou hei Maintenance and Welfare of Parents and Senior Citizens Act 2007 khou Parliament ruina pass swloumei nai. Mei hei tabui khang nai tuang cho twpui ganv khou hei, kana nunc ramei ki tei kazik kazeimei nunc guay hei, alau nunc, children nunc ramei ki tei relatives nunc guay hei nchu nthai khang kage naimei guay hei provide sw ni tuang e. Nchu nthai ruina tabui kage nai bam cho twmei tei aniu thayna kage naimei ti hei tiilou o. Kamei hei kum ni e twmei tei tiilou o. Ramei tei kum khang kage nai twmei thay hei tei tiilou o hei de. Mei tuang act hei thow khang kadai swna tii tuang cho twpui ganv khou hei nchu nthai nunc khang tii tuang e. Thow ruina sw nina twpui ganv khou alau nunc guay khou, ramei tei katuang relatives nunc guay khou. Example sa khou, apau hei kailuang akhat tu nai the sa khou. Apau hei kaikhun akhat the, ai ruina kaikhun akhat. Apau hei kaikhun akhat tu lungc bam tuang. Lungc bam the. Heikumhmei zaeng khou ruina, nang hei kaikhun ncham mak ge, nang pau hei kaikhun khat tu kainow pat zaeng khou ruina lungc bam sini, nang hei relatives hei close sw pui zaeng khou ruina, kage naimei tei nang hei zaucsilou o. Hei zaucsiloumei hei nang tuang duty di the. Basic needs nunc guay tei tiilou o hei de. Thow khang cho twpui ganv khou hei alau nunc guay khang plus alau nunc samei tu adih alaumei nunc, alau nunc sa thay the, senior school student nunc hei na ramh ma youth nunc guay di kan sa de. Hei na ramh mak ge, katuang relatives nunc. Example sa khou, kaikhun akhat khou hei kapui kapu nai the, kapui kapu kana hei ntumei na hei bai tu mi tei kan di si. Heikumna kapei kapou thu mi kai rui bam du dina ni. Heikumna akhat ruina kapui kapu ni kakai rui bam du dina. Nang ruina ta nam hu sui khat sina ryanra bam sina care swlou makna, hei tei nuh mak ge tabui zaeng khou ruina hei tei kummei tu tei nang ta punishment tii ni de twmei tuang nai the. Tabui act khou cho twpui ganv khou hei Maintenance and Welfare of Parents and Senior Citizens Act 2007. Heikumna nchu nthau tei hei chakhwang sw khang ruina, nchu nthau tei help sw khang ruina azuh hei scheme nai. Mei kaguayna ta sa bam lak khe, khou ruina ngalou kani the. Ataw ruina five latest facts. Number one khou thu, Trump ruina India khou tariff azuh kai bam sini China khou thu kai mak khe. Tei kamei ganv khou tei China khang hei 145% tariff tu guay tang bam tuang e. 125 tu guay tang e tiki thu June, July tu guay khou thu tariff hei rau mak khe. Sanction hei kei mak ge China khang hei. Tabui sw tin cho, dra nei dauh na sina 90 country hei kani kun padeih hei Trump tuang tariff na effect ta sw the. Tiki thu China khang thu neizaeng risk ku khang hei truce tii ka the, samei thu neizaeng risk ku khang hei extend sw kan the. Tariff lou mak khang tei neizaeng risk ku khang hei China khang khat sina tariff mak ge. Tabui sw tin cho pui ganv khou hei Trump ruina China khou tariff lou pui ganv khou US mei tuang economy fail sw ni pui zaeng khou ruina aniu thei China hei Russia mei tuang thau dui hei India mei khang suang lagay tak be tiki thu sanction hei China khang khat sina guang mak ge. Tiki thu India khang thu sanction gangna kaguayna 50% tariff hei ku kan the. Tabui sw tin cho China khou hei tariff hei lou mak bammei hei, yes, neih khat nung thu lou kan the tiki thu June, July palap laganv da kanina si. Tabui sw tin cho tabui ganv khou hei China khou hei US ruina China khou hei economy khou hei mpeyna depend sw bam tuang de. Fact kanheimei ruina diam cho tabui ganv khou hei Russia rui Ukraine kanhei Trump ruina 50 day ultimatum tina sanction azuh kei bam sini rih hei kahouh da de, dra dauhna kap thau da the. Heikumna Trump le Putin kanhei hei Alaska khou August 15 pui nei hei ariu puni the. Ceasefire lam khou kaphian tuni, tabui kaphian tuni chap chana mi hei ruina ram guayna thay puni the twmei tuang nai the. Fact kathumh ruina India khou hei gari accident sw khou ruina minute 4 khou hei ganv akhat thei tei. Heikumna bu charukna lungc khou hei 2025 kahouh rap khou ruina asei phou bu charukna lungc khou hei mansei ganv ching chui chaku bu thei tei gari accident sw khou ruina. Heikumna 2023 khou hei gari accident sw khou ruina ganv azuh thei cho tabui ganv khou hei 1.72 lakhs tu guay thei tei. Hei khang sung gayna thei di tu e, gaanvsaekc tu report sw makmei ni azuh nai di tu e. 1,72,000 hena thei tu e. 2023 khou na gari accident sw khou ruina. Four fact khou ruina tabui cho tabui ganv khou hei 2014 tang mak khou thu aniu hei form fill up sw pui ganv khou hei male, female na de naimei katun tei transgender, third gender twmei mak ge. Tiki 2014 khou hei NALSA versus Union of India Supreme Court khou agayna pui zaeng khou ruina Supreme Court ruina landmark judgment tipui tang 2014 tang khou thu aniu hei form fill up sw pui ganv khou, tabui sw pui ganv khou, khou ti hei female, male, third gender nai the. Tabui sw tin cho tabui ganv khou hei third gender de takian ataw thu legally chap chana recognize sw rau the, constitutional right hei chap chana ti the, kaniw hei mansei rui khena mak khe, tumei gaanvmei khena mak kumna khat sina khena mak khe, akhatna di the, tabui zaeng khou ruina. Fact number 5 ruina tabui cho tabui ganv khou hei MS Swaminathan Centenary Conference hei Modi ruina date 7 pui nei lan pey kan the. Mi hei New Delhi khou e, neizaeng date, August date 9 asei phou takei bam puni sai mi tuang conference hei. Tabui sw tin cho mi tuang Swaminathan Conference hei bang patmei tabui ganv khou hei aniu title khou ta thei centenary, centenary samei thu 100 sa tuang de. Swaminathan puanmei hei, MS Swaminathan puanmei hei 1925 khou puan tuang e. Akumna asei kum 2025 pui zaeng khou ruina tingkum phey khat tang the tabui zaeng khou ruina mi tuang conference hei lang pat tuang e sai. MS Swaminathan hei thow cho tabui ganv khou hei kamei hei India khou hei 1960s khou Green Revolution phungc gangloumei pu the. Kamei Green Revolution 1960s tu guay khou phungc ganglou khou ruina ataw aniu hei tuzang khang guide makna bam tuang e. Kamei hei tabui swna heikumhmei tuang phungc gang tuang cho tabui ganv khou first khou thu Mahatma Gandhi kanu freedom movement sw bammei ganv khou kamei hei pudui rang sin heimei pu tei sw MS Swaminathan ta bammei hei. Tiki thu 1943 khou hei famine napkawmei hei Bengal khou gang khou ni tei. Napkawmei hei Bengal khou guangna mansei hei 3 million tu guay thei di tei. 3 million tu tei lakh tamlu tu guay thei tei Bengal khou hei. Heikumhmei zaeng khou ruina kamei hei napkawmei sam thu tulou zunglou khang makmei tei sa tuang the. Tulou zunglou khang makna 30 million, 30 lakhs tu guay thei pui zaeng khou ruina kamei hei pudui rang sin bammei ta ai swzi de pudui rang tiki thu tuzang khang guide mak khang sw kani the twna tuzang khang guide mak khang agriculture ni hei thu kamei hei zaengli hou tuang the. Agriculture thu lau taanv dui taanvmei tuang luan khou zaengli patna 1960s khou hei high yielding variety phungc gangna Green Revolution phungc ganglou tuang the. Heikum mak khou thu Indiamei nunc guay hei mpeyna tu zaeng khang makna phemin swna nap kauna azuh thei di tu e. Tiki thu kamei guangmei tang nu ruina tu rau zunglou khang naina bam tuang e. Mei tuang, tiki thu mei Green Revolution gangpui tang hei kandihmei guay studies bammei thu, mei hei Green Revolution tu har sinsw mak nuh mak ge tu e. Chinglau na khou rui tu har sinsw mak ge, tiki thu zaenglou tu har sinsw the kummei zaeng khou ruina mei pum simei ni azuh guang e twna sa bammei nai, azuh hei toxin azuh naina pum khou kabu nuhmei tuang azuh ni nai, Green Revolution gangmei tang kha le na gay ta bammei nai. Tiki thu mei hei chum cho lan cho mei tu thay mak ge kalam thu India khou hei 1960s pat mak khou hei life expectancy mpeyna lau e. Tiki thu Green Revolution patmei tang ataw taw thu life expectancy hei 74 tu hei tang le tina. Kummei tu tei Green Revolution khou ruina lina la tiipat le twmei thu, chum hak mak kum sw e. Kalam thu life expectancy hei Green Revolution gangpui tang ruina kau tap tap dina meic guayna ta thuanc ku the zaucraumei khang tei. Hei guay the five facts.